Bien, retornamos. Fíjense que con motivo de la modificación de la ley de control de armas, que sanciona con pena de cárcel efectiva a quienes porten una, muchos deportistas se verán perjudicados. Los invito a ver la siguiente historia. Francisca Crovetto, campeona nacional en modalidad skeet, es una de las deportistas más destacadas de nuestro país, pero ¿cómo le habría ido en su formación con la modificación a la ley de control de armas que impedirá que jóvenes deportistas se preparen en esta disciplina que tantos logros ha dado al deporte nacional? Bueno, yo creo que hay un poco de desinformación y también de temor frente a las armas y a los civiles armados. La nueva ley restringe el uso de armas de fuego, obviamente inspirada por la delincuencia, pero se olvidó de un grupo de jóvenes que nada tiene que ver con ese punto. Deportistas de tiro que acostumbran a portar armas se verán afectados a futuro para representar a Chile. Que claramente si esta ley se promulga como está, con este artículo, va a mermar la cantidad de niños que puedan acercarse y ser en el futuro un Jorge Atala, un Alfonso Irarrázaga o una Francisca Crovetto. Una situación distinta fue la que vivió en los 80 Alfonso de Irarrázaga. Este ex deportista es voz autorizada, ya que logró medalla de plata en los Juegos Olímpicos de Seúl 1988. Yo diría que la transmisión de padre e hijo va a quedar prácticamente muerta porque nadie se quiere exponer a sufrir una sanción. Sin duda, esta será una ley que ya comienza a sacar ronchas y todos apuntan a la desinformación de los legisladores. Y en eso me extraña que los legisladores no hayan diferenciado entre lo que puede significar que un delincuente le pase un arma a un niño chico para que sea su soldado, a que un padre le entregue un arma a su hijo en una cancha de tiro para que practique, digamos. En efecto, con esta modificación, la ley limitará y sancionará el uso de municiones y armamento por parte de menores de edad. Pero nadie pensó en el desarrollo y el efecto que pueden tener las armas en el deporte chileno.